Salam di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Sebelum kita mendengar firman Tuhan, mari kita datang kepadanya di dalam doa. Allah Bapa kami yang ada dalam surga, kami berterima kasih untuk hari ini. Engkau adalah Emmanuel, Tuhan yang menyertai kami sebagai umat-umat-Mu. Tuhan, Engkau yang berbicara kepada kami melalui firman-Mu pada hari ini, Tuhan. Biar Roh Kudus-Mu yang menerangkan firman-Mu lebih lagi di dalam hati kami secara pribadi. Dimanapun kami berada, Tuhan, Engkau adalah Tuhan yang tetap sama. Engkau ada bersama-sama dengan kami. Terima kasih Bapa, terpujilah nama-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa. Amin. Saudara-saudari, kita berada di rumah kita masing-masing, dimanapun kita berada, namun kita tidak takut, karena Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Amin. Mari kita membuka di dalam firman Tuhan yang terdapat di dalam Yeremia 33 ayat 3. Yeremia 33 ayat 3. Berserulah kepadaku, maka aku akan menjawab engkau dan akan memberitahukan kepadamu hal-hal yang besar dan yang tidak terfahami, yakni hal-hal yang tidak kau ketahui. Ini adalah masa yang tidak baik. Ia juga masa yang baik. Masa tidak baik sebab tidak dapat keluar berjumpa dengan kawan-kawan seperti biasa. Tidak dapat keluar, pergi ke mall, berjalan-jalan, dan pergi shopping. Juga ini adalah masa yang baik. Masa untuk bersama dengan keluarga. Bagi yang berkeluarga. Masa untuk melakukan apa yang selama ini kita tidak dapat buat sebab tidak ada masa. Yang penting, saudara-saudari, jangan keluar rumah jika tidak ada keperluan yang mustahak. Doa saya ialah supaya semua kita dalam keadaan yang sehat dan baik. Yeremia menulis tentang hukuman Tuhan kepada umat Israel. Di dalam pasal 32, karena mereka telah meninggalkan Tuhan. Yeremia menggunakan kata-kata yang keras. Tetapi dalam Yeremia 33 ayat 1 sampai 3, Yeremia menukar nada di dalam tulisannya untuk menyatakan kasih Tuhan kepada umatnya. Yeremia dikenali sebagai nabi peratap. Dia membawa amanat daripada Tuhan yang begitu keras, namun dia memiliki hati yang lembut dan hancur di hadapan Tuhan. Dia juga dikenali sebagai nabi yang sengsara. Dia disengsarakan karena dia menyampaikan amanat Tuhan kepada umat yang keras hati. Namun dia tetap setia menyampaikan amanat Tuhan itu. Yerusalem sedang
dalam keadaan huru-hara, sebab kota itu telah dikepung oleh musuhnya. Orang-orang di dalam tidak dapat keluar masuk, sebab musuh yang di luar kota. Umat Tuhan telah meninggalkan Tuhan. Mereka melakukan apa yang mereka suka. Yeremia membawa amanat dari Tuhan, supaya umat Tuhan kembali kepadanya, supaya mereka berlindung di dalam Tuhan. Dalam keadaan yang kita hadapi sekarang, mungkin ada yang bertanya, apakah Tuhan dapat melindungi kita dari bencana yang sedang terjadi? Tuhan mau kita berlindung di dalam Dia. Dia mengajak kita untuk berlindung di dalam Dia dengan berkata, berserulah kepadaku. Di dalam Alkitab, Tuhan melindungi orang-orang yang berseru kepadanya. Tuhan menutup mulut singa-singa ketika Daniel dibuang ke dalam lubang singa. Ketika Daniel berseru kepada Tuhan, Tuhan menolong dia. Tuhan melindungi Ilya daripada Raja Ahab. Ketika Raja Ahab sedang mencari dia dan ingin membunuh Ilya, Tuhan melindungi Ilya. Tuhan telah membuka pintu penjara untuk menyelamat Petrus daripada dibunuh. Dan malaikat Tuhan membawa dia keluar daripada penjara tersebut. Jadi Tuhan menolong orang-orang yang berseru kepada Dia. Sedang kita berhadapan dengan coronavirus yang sekarang sedang kita hadapi. Biar kita mencari perlindungan di dalam Tuhan. Saudara-saudari, soalan kita ialah, apakah Tuhan mendengar doa-doa kita ketika kita memohon perlindungan daripada-Nya? Apakah Tuhan mendengar doa-doa kita ketika kita berseru kepada Dia dan memohon perlindungan daripada Tuhan? Tuhan yang kita sembah hari ini, saudara-saudari, adalah Tuhan yang sama, yang telah menolong Daniel, yang telah menolong Ilya, yang telah menolong Rasul Petrus. Dia masih dan Dia tetap mendengar doa kita, seperti mana Dia mendengar doa umat-umatnya pada masa dahulu. Di dalam Yeremia 33 ayat 3, Ia berkata, berserulah kepadaku. Berseru bermaksud menyatakan sesuatu dengan suara yang keras. Ia dilakukan di dalam keadaan yang terdesak. Contoh orang yang berseru kepada Tuhan di dalam Alkitab ialah Bartimius. Dia adalah seorang yang buta. Di dalam Markus pasal 10, mulai dari ayat 46. Ketika Bartimius mendengar bahwa Tuhan Yesus sedang berlalu di mana tempat dia meminta sedekah, dia berseru kepada Tuhan Yesus. Yesus, anak Daud, kasihanilah aku. Orang ramai yang bersama dengan dia menegur dia. Dan mereka berkata, hai, jangan bising, diam. Tetapi Bartimius makin kuat suaranya. Dan dia berkata, Yesus, anak Daud, kasihanilah aku. Tuhan Yesus berhenti di dalam perjalanannya
dan menyembuh Bartimeus. Dan Bartimeus dapat melihat. Dia telah disembuhkan. Tuhan Yesus mau kita mencari perlindungan di dalam Dia. Namun ada orang yang tidak mau mencari perlindungan di dalam Tuhan. Ada beberapa sebab mengapa mereka tidak mau berlindung pada Tuhan. Ada yang percaya pada dirinya sendiri. Dia anggap yang dia sehat, cukup uang, dan memiliki segala sesuatu. Dia masih muda dan mempunyai pekerjaan ataupun perniagaan yang baik. Jadi dia tidak mau percaya kepada Tuhan. Ada yang masih sedang mencari kebenaran. Dia tidak tahu kemana dia harus pergi untuk mencari kebenaran itu. Datanglah kepada Tuhan Yesus. Sebab Tuhan Yesus berkata di dalam Yohanes 14 ayat 6. Aku jalan, kebenaran dan hidup. Mengapa kita perlu berlindung di dalam Tuhan? Ada 3 sebab mengapa Tuhan melindungi kita. Tuhan melindungi kita sebab Dia mau bertindak untuk kita. Tuhan melindungi kita supaya kita dapat mengenali Dia lebih dekat. Tuhan melindungi kita supaya kita bersandar kepadanya. Tuhan melindungi kita sebab Dia mau bertindak bagi kita. Dia berkata, Aku akan menjawab engkau dan akan memberitahukan kepadamu. Mungkin kita pernah mendengar ungkapan ini. Tuhan tidak ada tangan, melainkan tanganku. Tuhan tidak ada kaki, melainkan kakiku. Banyak perkara, saudara-saudari, di dunia ini yang telah menjadi rosak karena perbuatan kita manusia. Sistem pemerintahan rosak karena kita. Sistem ekonomi rosak karena ketamakan kita manusia. Sistem sosial kita rosak. Dan di dalam semuanya ini, siapakah yang boleh memperbetulkan, yang boleh memperbaikikan, yang boleh menolong kita? Hanya Tuhan. Hanya Tuhan Yesus saja yang dapat menolong kita di dalam pemerintahan, di dalam memperbaiki ekonomi, dan memperbaiki sosial kita. Nama seseorang menunjukkan kuasa dan sikap pribadinya. Kalau kita mendengar nama seseorang, kita akan memiliki reaksi yang berbeza, terpulang bagaimana hubungan kita dengan orang tersebut. Kalau masa sekolah dahulu, kalau guru itu garang, kita akan gerun ataupun takut mendengar namanya. Yehova adalah nama yang digunakan untuk Tuhan, untuk menunjukkan kuasa dan sikapnya. Kuasa Tuhan adalah luar biasa. Perbuatannya mengherankan. Dia menciptakan seluruh alam semesta ini. Sikapnya adalah Dia tetap setia. Dia berpegang kepada janji-janjinya, seperti apa yang Dia telah janjikan dengan Abraham. Alkitab merujuk kepada nama Yehova di dalam Kejadian pasal 2 ayat 4. Selesainya Tuhan menciptakan alam semesta.
Di dalam Yeremia 33 ayat 2, Yehova adalah nama untuk menunjukkan bahwa Tuhan akan senantiasa berpegang kepada janjinya dengan kita sebagai umatnya. Saudara-saudari, Tuhan melindungi kita sebab Dia mau bertindak untuk kita. Selain daripada itu, Tuhan melindungi kita supaya kita dapat mengenali Dia dengan lebih dekat. Yehova adalah Tuhan yang mendengar doa-doa kita dan memberitahu kepada kita perkara yang besar. Banyak perkara yang besar yang Tuhan mau kita ketahui, tetapi pikiran kita tidak dapat memahami semuanya. Ketika Tuhan berkata Dia memberitahu kita perkara-perkara yang besar, ini menunjukkan bahwa Tuhan itu mempunyai hati yang besar untuk kita. Dia mempunyai kasih yang besar untuk engkau. Dia juga mempunyai rancangan yang besar untuk kehidupanmu. Tuhan kita adalah Tuhan yang besar dan heran. Tuhan mau kita mengenali Dia. Oleh sebab itu Dia berkata, Dia akan memberitahu kita perkara yang tidak kita fahami. Roh Kudus ada di dalam kita dan mengajar kita tentang firman Tuhan. Melalui firman Tuhan, kita dapat mengenal Tuhan dengan lebih dekat. Ketika kita berada dalam pelindungan Tuhan, kita akan dapat mengenali Dia dengan lebih dekat. Tuhan Yesus berkata di dalam Matius pasal 11 ayat 28, "Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat. Aku akan memberi kelegaan kepadamu." Saudara-saudari, Tuhan melindungi kita supaya Dia boleh bertindak untuk kita. Tuhan melindungi kita supaya kita dapat mengenali Dia dengan lebih dekat. Dan selain daripada itu, saudari, Tuhan melindungi kita supaya kita bersandar kepadanya. Kepandaian dan kebijaksanaan manusia tetap terbatas, tetapi kebijaksanaan dan kepandaian Tuhan tidak terbatas. Dia berkata, "Aku akan memberitahukan hal-hal yang besar dan yang tidak terfahami, dan hal-hal yang tidak kau ketahui." Tuhan menciptakan alam semesta dalam 6 hari. Dia melihat segala yang Dia telah ciptakan sungguh amat baik. Pada hari yang ketujuh, Allah berehat. Tuhan mengetahui segala-galanya. Dia tahu caranya ular merayap ketika ia bergerak di atas bukit yang berbatu. Dia tahu bagaimana burung helang terbang dengan sayapnya. Dia tahu bagaimana ikan di laut dapat bernafas. Tuhan inilah yang melindungi kita ketika kita berseru kepadanya. Oleh itu, saudara-saudari, bersandarlah kepadanya. Sedang kita melalui perintah kawal bergerak ini, di mana setiap kita berada di rumah kita masing-masing. Persoalan yang mungkin kita tanya ialah, adakah semuanya ini akan berakhir? Ia akan berakhir. Setiap yang bermula akan berakhir. Setiap rumah ada atapnya. Setiap jalan ada penghujungnya. Setiap pertemuan ada perpisahan. Pengkhotbah 3 ayat 1 berkata, "Untuk segala sesuatu ada masanya. Untuk apapun di bawah
langit ada waktunya. Kita yang berlindung dalam Tuhan akan senantiasa mempunyai pengharapan. Di ujung terowong yang gelap ada cahaya. Di sebalik awan yang gelap ada matahari yang bersinar. Selepas hujan ada pelangi yang warna-warni. Di belakang awan yang gelap ada langit biru. Di belakang langit biru ada mahkotaku dan ada mahkotamu. Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih untuk firman-Mu. Engkau terus berbicara kepada kami, Tuhan. Biar kami tetap berlindung di bawah sayap-Mu. Engkau akan menjaga kami. Engkau akan melindungi kami. Engkau akan memimpin kami. Berkatilah umat-Mu, Tuhan, dimanapun mereka sedang berada. Di rumah mereka, di tempat mereka masing-masing. Engkau tetap ada bersama dengan mereka. Terima kasih Tuhan. Terpujilah nama-Mu. Haleluya. Saudara-saudari, biar damai sejahtera dan kasih karunia yang datang daripada Allah Bapa, Putranya Yesus Kristus, yaitu Juru Selamat kita, dan penyertaan Roh Kudus yang menyertai engkau. Biar wajah Tuhan itu terus menerangi ke atasmu dimanapun engkau sedang berada. Baik ketika engkau di dalam rumah, ketika engkau sedang duduk ataupun berdiri, apapun yang engkau lakukan, biar wajah Tuhan itu terus bersinar ke atasmu. Karena Dia adalah Tuhan yang mengasihi engkau. Tuhan yang telah memilih engkau. Tuhan yang telah menyucikan engkau. Dan Dia adalah Emmanuel, Tuhan yang menyertai setiap umat-umat-Nya. Terima kasih Tuhan. Terpujilah nama-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amin.